115 yıllığıdır. Böyle bir dostane, samimiy müitte böyle bir tedbir keçirmek qararına keldik. Teşkilâtçılarğa Arzı qadın-qızlar mecmuasınıñ baş muarriri, Qırımda nam qazanğan jurnalist Lintara Halilovağa, bu güzel salonnıñ, Aliye restoranınıñ saipleri Aliye hanım ve Müdessir Celâlovğa, Bu teşkiliy işlerde qolu parmağı olğan Seyare apte Mecitovağa, Teselli ansambline can-yürekten teşekkürler bildiremiz. Ve şimdi Lendara hanım Eşref Şemi-zade aqqında bir qaç söz söyleycek. Ve elbet, Seyran bey Suleyman, bizim öyle bir teşkilâtçılardan biri, Qırımda nam qazanğan jurnalist, Yañı dünya muarririniñ baş muarriri, o da teşkilâtnen, o da öyle bir teşebbüsnen çıqqan edi. Biz mayıs ayında bu salonda Bekir Çubarzadege elbette büyük öyle bir tedbir sizlernen beraber ötkerdik. Ve Serapiy ayttı, Endi de Eşref Şemizadege öyle bir tedbir ötkersek güzel olur. Ebet, bizim öyle bir meşur, öyle ulu erbaplarımızğa ne qadar çoq tedbirler ötketsek, men bilesem, o qadar güzel olur. Men qısqadan onıñ ayatı aqqında sizge hatırlatarım, Seyran bey onıñ faaliyeti aqqında. Onıñ adı endi bizim ana Vatanımıznıñ tarihında altın yerini aldı ve altın ariflerinen kirsetildi ve belli publitsist, meşur edebiy tenqitçi, edebiyatşınas, cemaat erbabı em de, ebet, istidatlı şair Eşref Şemizade 1902 senesi Kezlevde dünyağa keldi. Anda Doğan şeerinde mektepni bitirgen soñ, Şerif Şemizade Aqmescitteki sport avtoşkolada oquy ve balalıqtan başlap şiirler yaza ve 18 yaşında ekende o Közaydın muarririyetinde muarrir olıp çalışa. 1932, 30, 32 seneleri Eşref Şemizade Moskvadaki kinematografiya, edebiy stsenariy fakültetinde oquy. Lâkin 1937 seneleri repressiya dalğası onı çette qaldırmay ve Eşref Şemizade apiske alına. Andan qurtulğan soñ o, endi Taşkentke yönetildi, lâkin cenkten soñ kene de apishanege alına ve anda çoq yıllar devamında lagerlerde çekişe. 1957, 1958, 1967 seneleri Eşref Şemizade Taşkentteki Ğafur Gulâm adına neşriyatında çalışa muarrir olıp ve 1978 senesi martnıñ on birde Moskvada vefat etti. Onıñ vasiyetine binaen Qırımda defn etildi. Bilesiñizmi, eki kün evelsi Kezlevde aşıq oquvları keçti. Şimdi biz anda iştirak ettik. Anda bir qaç adam yanıma keldi, ne içün Eşref Şemizadege alâ bu küngece Kezlevde eykel qoyulmadı? Böyle bir sual berdiler. Kerçekten de o Kezlevde doğdı, anda mıtlaqa abidesi, eykeli çoqtan olmaq kerek. Zaten azır abide, tek yerini belgilemek kerek. Men belesem, kelecek yıl qısmet olsa bu iş soñuna kelecek. Ve bilesiñizmi, eñ büyük ebediy abide bizim qalbimizdedir baştadır. O, eñ büyük şairlerimizden biri ve Şakir Selim onıñ aqqında böyle degen edi, Eşref Şemi-zade sönmeycek şemdir. Biz nazım pıtaqları o qaviy tendir. Onlarce şairge bir özü tendir. Yani üç satırda o qadar büyük bir sevgisini, sayğısını ifade etti ki, bizim Şakir ağamız. Ve şimdi, tabiiy ki, birinci sözni biz Edip Qırımtatar yazıcılar birliginiñ reisi, bizim namlı, tecribeli büyük yazıcılarımızdan, yolbaşçılarımızdan Uriye Edemovağa bermek ister edik. Uriye apte, buyurıñız. Ürmetli aziz cemaat, bugün bizler tarihqa dalamız. Öyle bir kün ki, biz bugün özümizin nice-nice yüce insanlarımız olğanını bir daa. qayd etip, bir daa hatırlap, bir daa olar aqqında fikir yürsetecemiz ve olar aqqında subetleşecekmiz. Mına, Şemizade dedik, Lentara hanım Şemizadeniñ doğğan yılı, yaşağan mühiti, menen böyle bir nesi, tercimeiy alı aqqında biraz netti. Elbette, Şemizade aqqında dersliklerde, kitaplarda, bütün yerlerde bar. Sizler epiñiz, men bellesem, ocalarsıñız, epiñiz oqumış insanlarsıñız. Kitaplarda ne ki yazılğan olsa, epsini körgen, bilgen, oquğan insanlarsıñız. Bu yerde, men bellesem, bundan bu qadar devir ögde yaşap keçken, Yüz yıldan ziyade vaqıt keçse de, baqıñ, Şemizadenen beraber qarşı-qarşığa kelgen, Şemizadenen beraber laf etken, Şemizadenen beraber subetleşken, onıñ fikirlerini bilgen, onıñ duyğularını bilgen, onıñla daima böyle munasebette olğan insanlar barlar. Baqıñ, aradan yüz yıl keçkenine baqmadan, böyle insanlar barlar ve bu insanlarnıñ hatırlavları, bu insanlarnıñ subetleri, bu insanlarnıñ fikirleri, mencesine, çeşit-çeşit dersliklerde, kitaplarda olğan bütün malümatlardan da qıymetli ola bile, çünki bu insanlar onıñ Bütün tabiatını, ne ki anda ne ki zenginlik olsa, ne ki eksiklik olsa, epsini böyle tabiiy olaraq ayta bileler. Eşref ağa aqiqat da bizim qırımtatar edebiyatımızda büyük insan edi. O, yaşlığından atta ki bütün bu nege tüşken, Entsiklopediyağa tüşken adam. Onaca, Eşref ağağaca bir kimse tüşmedi o entsiklopediyağa. Bir kere Kaysin Kuliyev kelip Taşkentke kelgende, qapıdan kirgeninen, Eşref ağa qayerde, Eşref ağa sağmı, güzelmi, savlığı yahşımı? Baqıñ, bütün dünya boyunca belli insan Kelip bizim kabinetimizge, iş kabinetine kirgende, birinci Eşref ağanı soradı. Demek ki, Eşref ağa bütün dünyağa belli bir insan edi. Eşref ağa kim edi? O nasıl insan edi? Nasıl körünişte edi? Er bir insan özüniñ yüksekligini, özüniñ digerlerinden Bayağı zengin, içki dünyası zengin ekenligini nümüne olıp tura. Öyle bir insanlar bar ki, onıñ yürüşi, turışı, subeti, hulqı, er şey, er şey ayrıca bir bilinip tura. Eşref, men neşriyatta çalışqanda, neşriyatta dördünci qatta edi, bizim Navayı ulitsasında, Navayı otuzda, o yerde bütün Pek çoq neşriyatlar, pek çoq redaktsiyalar, pek çoq mecmualar bar ediler ki, bu bir köy kibi bir büyük bina edi. Şu Eşref ağa kelip dördünci qatqa köterilgende, hususan bizim Ğafurğlan neşriyatında Aşraf aka keleyattılar, dep er kes başqa türlü dep edi. Deral bunda baş muarrir yerinden turıp çıqıp, Eşref ağanı qarşılap ala edi, özüniñ kabinetine alıp kire edi, ondan subetleşe edi, ona üzbek, büyük-büyük üzbek şairleri, yazıcıları, misal içün, Madam Bovarini ya da Şekspirni, Şekspirni ya da böyle bir Büyük, büyük, bütün dünya boyunca büyük insanlarnıñ yazğan, şairlerniñ, yazıcılarnıñ yazğan eserlerini özbek tiline, misal içün, Halida Ahrarova bar edi, pek bir prozaik, böyle bir güzel. Bir kimse olarnıñ neleri, tercimeleri aqqında özbeklerde Matyahov Azizov bar edi, Matyahov Qoşcanov bar edi. Pek çoq ediler bularnıñ neleri, akademikleri, büyük-büyük alimleri. Olar. Misal içün, Halide Ahrarova Madam Bovari eserini nasıl tercime etkenini qıymet kesip olamay ediler. Baqıñ. Çağırıp, bizim baş muharririmiz Eşref ağaya beredi retsenziya yazmağa. Bir kere men bir demek kördim, Eşref ağa ketirgen retsenziyasını, 35 saife, 35 saifelik retsenziya yazğan Eşref ağa. Soñ men dedim, Eşref ağa, siz ne içün Üzbeklerniñ, dedim, onlarnen alimleri bar, neçün siz olarğa, dedim, böyle pek büyük yardım etesiz, sizde, dedim, pek çoq ham materiallar bar, dedim. Çünki men bir kere Eşref ağanıñ evine barğanda, bir oturğan komnata nemesinde, kabinetiniñ üç divarında bütün papkalar edi. Papkalar, papkalar, papkalar. Er biriniñ üstünde Canmuhammed deysiñmi, Aşıq Ümer deysiñmi, daa bar, bütün, bütün tarihiy, bütün, yani, böyle bir klassiklerimiz, ham materiallar. Kitapları çıqmağan, angisi ki, bizler daa o vaqıtte bilmey edik. Misal içün, 1969-ncı senesinece men ve menimnen beraber redaktsiyağa kelgen Ervin Ümerov olsun, Emil Amet olsun, Ayder Osmanov olsun, Bilâl Mambet olsun, Riza Fazıl olsun, bizler epimiz institutlarnı, universitetlerni bitirip kelgen yaşlar bu devirde Aşıq Ümerniñ kim ekenini bilmey edik. Birinci kere 1969 senesi Eşref ağa bir on-on beş dene şiirni yañı Len bayrağı gazetasında bastırıp, bizlerge birinci kere Aşıq Ümerniñ kim ekenini bildirdi. Yani Qırım tatar edebiyatına Aşıq Ümerni alıp kirgen insan Eşref ağa edi. Men şimdi tüşünem, bazı vaqıtlarda kitap çıqarmaq işi pek ciddiy, onı azırlamaq kerek, ondan, onıñ aqqında bir, bir de bir insan kitapnı çıqarayatqanda, onıñ aqqında pek çoq şey bilmek kerek ve bu ayrıca bir iş sayıla edebiyatta. Eşref ağa. Men bir kere soradım, Eşref ağa, dedim, bu qadar neñiz bar, ham materiallarıñız bar, er yıl eki, üç kitap çıqara bilesiz siz, küçüñiz de yete, taqatıñız da yete, sizde olğan bilgi de yete, ilhamıñız da yete, coşqunlığıñız da yete, bugün sağlığıñız da yete, ne içün bularnı siz azırlap bermeysiz degende, E, Ürge, dedi, uteçka ola, dedi, zamanlar ağır edi, uteçka ola, dedi, men sizge alıp barıp bersem, dedi, sizden onı alıp, dedi, yoq ete bileler, men onıñ içün özümniñ kabinetimde tutam. Ya, Eşref ağa, vaqıt keçmezmi, degende, Eşref ağa ayttı, men şimdi, dedi, 67 yaşlarında, 65 yaşında olsam, dedi, menim, dedi, anam, dedi, Yüzge yaqınlap keçirdi, dedi, men iç olmadı, men de bir doqsana varım, dedi, unacaq bütünni çıqarım, dedi, lâkin teessüfler olsun ki, 70 yaşına tolar-tolmaz bu dünyanı terk etti Eşref ağa. Eş, mına, dün tokun biz nede, Kezlevde meni keçirdi. Aşıq Ümerniñ aqqında böyle bir tedbir oldı, pek güzel. Anda, elbette, çoq şeyler aytıldı. Kene Eşref ağa añıldı, Aşıq Ümer añıldı, Aşıq Ümer aqqında aytıldı. Eşref ağa ayta, Aşıq Ümerni çoq vaqıt gece atta ki bizim qırımtatar olğanını da bilmediler. Bilmediler degil, bilmek istemediler. Amma böyle Eşref ağa kibi insanlar onı ispat ettiler. Eşref ağa ayta, Aşıq Ümerniñ, dey, bütün icadı vaqıtlar keçe, yıllar keçe-keçe, dey, aradan, dey, beş asırğa yaqın vaqıt keçerek, O, tamamile, dey, halq variyetine aylanıp gitti, dey. Halq onıñ, dey, bazı bir nelerni deñiştirip, dey, özüniñce halq yırlarına çevirdi, dey. Misal içün, Sakine Nalbandova yırlay, Yüce dağ, yüce dağ ne qadar yüksek olsa, bir kenarı yol olur. Sen esime tüştikçe, yarı ömürim zay olur, dey. Amma, amma, baqıñ, unda endi bu halq variyetine çevirilgen. Asılında ise Aşıq Umer de bile eken, ne qadar ulu dağ olsa, bir kenarı yol olur, Lebleriñ ağzıma verseñ, em şeker, em bal olur, Sen esime tüştikçe, yarı ömrüm zay olur, Küsme yarem, barışalım, cümle isyan bendedir. Köresiñ, mına bu şiiri işlenip, işlenip, qısqarıp, qısqarıp halq variyetine çevirilip, ana onda bizim yırcılarımız böyle dedi. Elbette, Aşıq Ömer bile bu qadar küçlü olaraq, bu rus edebiyatında da ona neteler, Rus edebiyatında da pek çoq Dombrovskiyler alıp onı neme rus tiline tercime eteler ve Sovremennik jurnalında Dombrovskiy bütün Aşıq Ümer aqqında büyükten-büyük bir neme bere, informatsiya bere. Eşref ağa bir alicenap, bir yüksek medeniyetli, Teren bilgili. Eşref ağanıñ öyle bir insan edi ki, Lenin eserleriniñ qaysı tomında, qaysı saifesinde milletler aqqında söz ketkenini ezberden biledi. Biz oña canlı spravoçnik dey edik Eşref ağaya. Elbette, böyle insanımıznı bugün añamız, olar daima añılacaq, çünki bizim qırımtatar halqınıñ variyeti zengin, hazinesi pek zengin, temeli qaviy ve biz böyle insanlarımıznı bir vaqıt unutmamız, Alla rahmet eyletsin. Bizim halqımız böyle insanlarnıñ qadirine yetmelerine yardımcı olurmız. Sağ olun. Çoq çoq sağ olun. Çalışqan ve şimdi Qırımda birincilerimizden bu bala ansamblini meydanğa ketirgen Münir bey Ablayev. Sevgili ansambli, ğayet istidatlı qızlarımız, balalarımız, endi mezunları öz ansambllerini meydanğa ketirip, bilemiz, Pırtı, daa bir on kişi bardır, Pırtı. Siziñ diqqatıñızğa stilistik oyunı Qırım könceleri sanalaştırğan Ayşe ve Mayre Ablayeva. Buyurıñ. Buyurın, Murat oca. Eşref Şemizadeni bugün de eñ güzel, eñ inceden bilgen adam aramızda bar. Oğa ayrıca alğışlar Ayder Emirovğa. Utanma, ya, utanma. Men bu adamnen 40 yıldan berli tanışmız. Beraberlikte bayağı nelerge de bardıq. Şemizade, ebet, bizim o zamanda da liderimiz edi, bugünde de şiirler, şairler arasında. Men onıñ evine bir kere bardım. 76 senesi, o arada operatsiya olğan Moskvada ve evde otura edim. Meni, meni mahsus yolladılar, şu adamnı iç olmadım bir kereçik qırımtatar tili edebiyatı bölügine ketirmek ve talebelernen körüştirmek. Bütün şairler, yazıcılar kele, bu adamı ketiramaymız. Soñ men diplomat olaraq bardım, bu 76 senesi. Evelden, tabiy ki, añlaşqan edik telefonnen. Ve bir saat, bir buçuq saat laqırdı ettik, men yanıma magnitofon aldım. Soñra oğa rica ettim, bir aymaq öz sesinen yazıp aldım, bu Bağçasaray çeşmesinen bağlı bir parça. Amma yazıqlar olsun, kene de könmedi. Tamam dedim. Neçün? Çünki, dedim, men barsam, men sizge aytacaq şeyler siziñ ocalarıñıznıñ canı ağıracaq, men ketken soñ anda qavğa çıqacaq. Yani siz, olar bergen ders başqa, men aytqan şey başqa olacaq. Şay, şay da kelmedi. Neyse. Şimdi daa bir onıñ basılmağan şiirini men bir qaç parça. Onı, o qadar yazıq ki, mına ne qadar dissertatsiyalar yazıldı edebiyatnen bağlı, amma Şemi-zade aqqında ayrıca basılmağanı içün 1001 türlü yañılıqlar, meraqlı parçalar, meraqlı hatırlavlar şay da er yerde yata, onı cümlemek, toplaştırmaq biraz qatında. İnşallah, belki, belki bir zaman kelir, Bir monografiya, bir şey yazğanda, dissertatsiya yazğanda Şemizade, Şemizade aqqında güzel bir kartina, hayatı aqqında ve faaliyeti aqqında bir kartina oldu. Eki kün evel nede oldu? Gasprinskiy kütüphanesinde. Onıñ men genialligi aqqında ve bilgi küçü aqqında bir sözcük aytayım, soñ şiirini oqurım, şay da bitirecem. 1969 senesi İbrahim Ahmet oğlu Tulev degen adam oğa üç mektüp yaza. 1969. Eki mektüp konvertnen beraber, bir mektüp konvertsiz, yalıñız defternen kele. Defternen. Tulev Kezlevli adam olaraq Kezlevli Şemizadege yaza. Aşıq Umernen bağlı parçalar, Aşıq Umerni, bütün tarihın, Kezlevnen bağlı şeylerni. Amma, ebet, Tulev ilim adamı degil, Tulev dissertatsiya yazğan adam degil ve Tulev o vaqıtte Şemizadege bazı şeyler netecek ola, Şemizade olardan vazgeç, vazgeçe, yani bastırmay. Bastırsaydı, yaramay olacaq edi. Dünyada edebiyatşınaslıq, küçlü bir edebiyatşınaslıq bar. Aşıqların da icadını ögrengen onlarnen, belki yüzlernen dissertatsiyalar bar Azerbaycanda, Özbekistanda, Tacikistanda, İranda, Türkiyede, er yerde aşıqlar bar ve Aşıq Ümer er kesler bile. Neçün? Aşıq Ümerniñ bir satır özüniñ yazısı yoq, özü qolunen yazdı. Yalıñız Aşıq Ümer degil, bir aşıqnıñ yazısı yoq. Pek meraqlı. Olar, demek, yalıñız saz çala, improvizatsiya yapıp türkü ayta, o türkülerni aqılda saqlağanlar, pek istegen soyları cönglerge keçire satırlarnı. Şimdi baqıñız. Tulev, yazıqlar eti Aşıq Ümerniñ elyazmasını saqlamadı, dey. Şimdi Şemizade Buğaynan onıñ elyazmalarını qıdırsaydı, elyazma qaydan çıqacaq? Daa bir meraqlı fakt bar. Aşıqlar, şu cümlede Aşıq Ümer, olar improvizatsiya yapqan vaqıtte, çalğan vaqıtte ve, demek, şiir toquğan vaqıtte kerekli. Er vaqıt yalıñız özüniñ icadı degil, başqalarnıñ icadına da esaslana. Añlaysızmı? Yani bu yerde bek original qıdırmaq içün qıyınca. Amma kene de bu dünyanıñ edebiyatşınaslığı dey ki, olar ne qadar, demek, böyle improvizatsiyalar, böyle bir başqalarınıñ icadına dayansa da, Kene de bu original, original edebiyat, küçlü bir edebiyat dep sayalar ve no, yalıñız mına cönklerden qaysı cönk birinci çıqtı meydanğa, Aşıq Umerniñ parçaları qaydan çıqtı? Böyle bir problema bar. Soñra sekseninci seneler men pek yaqın bir dostum Ğanim oca Teyfuqov Savurçıq köyünde doğğan. O, Aşıq Ümerniñ aşığı edi. Bütün pensiyasını, bütün evdeki paralarını coya edi, er yıl Moskvağa qatnap, Moskvanıñ Lenin adına kütüphanesine Mejbik degen bölük bar, o bölüknen Türkiyeden sımarlay edi Aşıq Ümerni, Mejbiblioteçnıy svâzi dey ediler o zamanda. Ve topladı bir qaç cemidan kopya. Bir künü meni oturta, rica ete, mına añlaşamız, añlaşma tizmek kerek, bir afta meni evimden çıqmacaq, bir afta. Mına maşinka, men saña aytacam, sen basacañ, sen basqan şey mından çıqmacaq. O qadar o acıy edi, ebet, o er şey, o icadiy adamda bar, çıqsañ, o kopya mülkün başqa adamnıñ qoluna tiymek ve Ğani oca yazıq olacaq. Soñra, ebet, can ağırğan yerler çoq oldı. Aşıq Ümerin oquğanda oquy edi, arapçasını. Añlağanda añlay edi, çünki o, Zıncırlı medresede oquğan adam. Ve aralarında dava kete edi, onı mında oqup turğan adamlar da bile. Ulân bu adam Zıncırlı medreseni bitirdi, soñra Himiko-tehnologiçeskiy universitetni bitirdi. Filologiyağa mahsus alâqası yoq, amma bilgisi, eñ küçlü bilgi onda edi. Başqa adamlar, men familiyalarını aytmayım, istemeyler. Bu adam filolog degil, bu adam Yazıcılar soyuzınıñ azası degil, bu adam eger bir şey bastıracaq olsa, bizim familiyamıznı qoymağance, O kitap çıqmamaq. Şayet, sudlarğa barğance sudlaştılar. Aydacanım Şemizade o zamanda, yani Ğani oca onı da pek ögrene edi. Şemizade bu şeylerni inceden añlağanı içün, Tulev ne qadar demek böyle isbatlar ketirse de, ebet, mezarını da köstere ediler, qararnen senelerini de köstere ediler, köstermek de mümkün. Amma dissertatsiya yazğan adam, Alla nasip etse, daa güzelce açıqlar bunı. Soñra bir bek yazıq şey bar edi, epiñiz bilesiñiz, qırımtatarlar içinden bazı adamlar çıqa edi, o vaqıtte beş adam, on adam, ana Qırım bizge kerek degil, biz Özbekistanğa alıştıq, biz mında yaşaymız, evimiz, barqımız bar. Öyle adamlar çıqa edi, mektüp yaza ediler, ya yazdıra ediler tabiiy ki, imzalaylar, bu mektüp soñ başlay yürme er yerde, qırımtatarlar yerleştiler, tamırlaştılar, endi başqa yerge kitmek istemeyler, soñ mubarek çıqa, başqa şeyler çıqa. Eşref ağa o qadar açuvlandı bu şey, bu adamlarğa, çünki onıñ yanlarındaki adamlar da ondan ve olarğa bağışlap Bir şiir yazdı. Şiirniñ adı Azman. Olân şunı oquyım da, soñ Serran onı gazette basar inşallah. Közlügim mülkün olsa, men bir çıqımda deñiştirim. Man, köresiñmi, tatarca öyle bir güzel söz, onıñ yanında men yazğanım Trutin, Trutin, balqurtlarda bir azmanlar bar, olar iş yapmay, bir şey yapmay, tek qoranta yasama bile, başqa şey yapmay. Tak, yaza şimdi. Men bu şiirni on birinci iyül 1993 senesi Mustafa ağa Halilovdan ağzından, ağzaviy şekilde ayttı maña, men yazıp aldım Taşkentte. O şiir basıldımı, bilmeyim, aytacaq kimse bilemez. Azman. Vatanını sevmegen anasın sevmez. Qayerge barsa da, cıllı kün körmez, Kökregi kerilmez, yüregi ösmez, Vatansız qahraman tarihke kirmez. Vatansız mekân. Tamırsız terek açmasa, ösmese, o kimge kerek? Bağımız, bağçamız güllesin deseñ, daima her yerde bir bolsun yürek, a, bir bolsun yürek böyle Altmışqa kelgende bir üner yaptıñ, tatarnıñ vatanın stolğa sattıñ. Azırlap oturğan lezzetli aşıña qalbiñde qararğan zeerni qattıñ. Balqurtlar emekni, birlikni sever, faydasız azmannı öldürip kömer. Tatarnıñ azmanı sen bolsañ eger, azmannıñ belâsı saña da tiyer, dep yazğan Şemi-zade yani açuvında. Teşekkürler epiñizge sağ olun. İsmail ocanı saatlerce diñley bilem. Çoq çoq sağ oluñız İsmail oca. O şimdi başqa bir tedbiri de bar. Şimdi ise söz sanatçılarğa, tek edebiyat aqşamı degil, sanat aqşamı da bugün olacaq. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatriniñ yetekçi artistlerinden biri, pek istidatlı, bir çoq halqara festivallerniñ laureatı, Aslıhan spektaklinde Aslıhan rolüni icra etken Elina Mustafayevanı davet etemiz bu yerge. Monolog, spektaklde bir monolog var. Qızlar, qızlar, dün gece hucur bir tüş kördim men. Cin-şaytanlar cürmegen sarp yerlerde cürdim men. Suvda yarıq bir gece tavda yañğız qalğanman, sanki dersiz paynozım mezarğa yol alğanman. Ne yapmağa bilmeyip, er yaqa baş urğanda, çıtırmanlıq içinde yol tapalmay turğanda, tüş deseñ tüş, ansızın qorqudan can talaşıp, kelip qondı omzuma bir gögercin balası. Bir ölümden qalğanday, teni dır-dır qaltıray, ay yarıqta közleri sadef kibi yıltıray. Bu acayip işlerden başta biraz şaşırdım, soñ tez-tez bu quşçıqnı kökregime yaşırdım. Meger deyim ğaripni quvğan eken miyav quş, peyda oldı şu anda bir allene bedat quş. Pancaların çıqarıp, közlerime atıldı. Men yüzümni örtsem de, üstüm-başım yırtıldı. Can alâmet qorqudan yaman etip bağırdım. Pek abdırap yardımğa Temirhannı çağırdım. Kök gürledi, sel quydı, yıldırımlar oynadı. Temirhannıñ yerine kelip çıqtı bir cadı. Şu arada bir emçek balasınen qolumda uçıp kettim yedi qat kökke, Kâbe yoluna. Kâbe yolu degeni aq süt aqqan yol eken. Çevre-çeti sıñırsız mavı sahra, çöl eken. Soñ ne boldı, bilmeymen. Başı-soñu qarıştı, bir-birinen nasıldır albastılar tartıştı. Tüş deseñ tüş. Soñ birden bastırıqıp uyandım. Evde körip özümni, tolu bir nefes aldım. Baqsam qasır üstünde çalqa tüşip yatqanman. Sıtmam barday sıqılıp, qan terlerge batqanman. Tüş deseñ, tüş. Ümür Geldimasov daa bir mimo teatra daa bir kere sağ olun. Çoq sağ olun. Şimdi söz belli alim, Şeref adına Qırım pedagogika universitetiniñ içtimaiy-gumanitar fenleri kafedrasınıñ müdiri Refik oca Künseitov. Maşallah. Tedbirlerni teşkil etkenine, elbette, bizim edebiyatımız pek zengin, bay edebiyatımız bar. Em de onıñ tamırları pek güçlü. Teessüf ki, soñki varde bu çeşit türlü informatsion tehnologiyalar inkişaf etken soñ çoq adam pek az kitap oqumağa başladı. Amma biz balalıqtan kitap müitinde yaşadıq. Çünki babam yaza edi, bazı vaqıt bastıra, basa ediler o Yıldızda onıñ nelerini, şiirlerin, masalların. Amma ondan da ğayrı, babam pek yaqın alâqada edi, dostları edi. Çerkez Ali er vaqıt yılda bir eki-üç kere kele edi bizim köyümizge. Em Uraldan başlap eñ yaqın dostu edi. Riza ağa Fazılov, anamnıñ eki doğmuş ağası, ne, Abdureim ağa Altanıñ oğlu da bizim pek yaqın tuvğanımız. Bu müit, elbette, babamnı bu işke çevirdi. O da yaşlıqtan merağı bar edi bu şiirler yazmağa. Tap Uraldan, Magiskalsterden bir cemidan bar edi, ağaçtan, onda onıñ defterleri bar edi, elyazmaları. Soñ olar kelgende misafirlikke Alâğa keleyik, bir ayğa yazda tuvğanları bar edi. Soñ çoq körüşe edik, men de olarnıñ arasında, olarğa barıp, ne etesiñ, sofranı donatasıñ, bir şey etesiñ. Pek diñlemege aves edim bu şeylerni. Eñ yahşı haberler, eñ qaynağan yerinen Alâğa babamnen nete edi, paylaşa edi, çünki o pek bile bir saqınıp bu işlerni ete edi. Bir kere yaza babama mektüp, merkezden dey, bir de cıllı yelçikler esmege başladı. Babam bu mektüpni alıp, Alâğa nef-naf yerde bir şey yazmaz. Bir deñişmeler başlandı, bu perestroyka başlanğan soñ birinci kere san davet ettiler yazıcılarnı. Soñ bütün edebiyat, çıqqan edebiyat, mına Ğafur Ğulamda çıqqan, o 20 nusqası bizge kele edi, er bir çıqqan kitaptan soñ biz köyde endi darqata edik. Bütün kelgen kitaplarnı baştan soñunace oquy edik. Soñki kitabı Eşref ağanıñ bu dülber endi Altın suvlarnen bezetilgen şiirler cıyıntığı çıqqan edi. O kitapnı bir kün içinde bütün cemaat darqatıp aldı. Amma birinci çıqqan kitaplar, Toğan Qaya, Qaval, öyle bir ne, adiy bir kâğıtta cıltı, babam ayta edi, Ayşe ağa körgen soñ nasıl anda çıqarğanlarını da köz yaşlı, közlerinden yaşlar aqqanını ayta edi. Böyle bir büyük insan, şair olıp, cenkten ögünde endi özüni köstergen insan. Böyle alda onı çıqardılar. Amma bu soñki kitabı yahşı böyle em mündericesi, em cıldı da pek güzel edi. Soñ aqşamları, qış aqşamları çoq adam kele edi. Babam adeti bar edi, şiirler oqumağa. Birinciden, Amdi Geraybay'nıñ şiir, İcret şiirini oquy edi. Er vaqıt, er vaqıt. Onı tek oqumay edi, daa izaat bere edi mezkür şiirge. Ana o, Rısaq cekip, taçankağa azman menen toldap, keldi köyge bir qazaq, qalabanman jetekleşip, bunı bütün ne olğan, nege ketirgenini ayta edi. Soñ ekinci bir şiiri bar edi, bu, Özbekistan balladası, Saqsavul. Bizni ğarip qoraynı, biz qoraymız. Endi ana o Buharalı bir navay, onı bütün tandırğa yaqqan soñ bir davul qaldıra, onı da özüniñ gül bağçasında qazıq sıfatında, bir gülge qazıq sıfatında oturta anda. Ve o, bu bizim halq, halq özüniñ içinde ne olğanın bu şiiriy vastasınen bütün bu oquyıcılarğa nete. Men bu şiirni er vaqıt oquyman. Şemzade yüz yıllıq olğanda bizde universitette konferentsiya keçirildi. İlmiy-ameliy konferentsiya keçirildi. İ böyle konferentsiya keçirgende reisler vaqıt rektor ola, status boyunca. Bu konferentsiya keçirgende Fevzi ağa nikah boyunca sen reis olacaqsıñ. Teşkil komitetiniñ reisi olacaqsıñ sen. Aydı, dedim, yahşı o. Onıñ içün de bu teşkil işlerde, başqa işlerde pek çoq böyle şeyler yapqan edik. Çetten pek çoq musafirler kene kelip kelgen ediler. Mına bu soñki bir konferentsiyalar, balaban, çetten yazıcılar, şairler kelip bu konferentsiyanı yaratmaqta ediler. Men de özüm anda bu maruzanı, bunı Özbekistan Palladasında bizim tarihnıñ nesi, Отражение нашей истории. Ve bu şeylerni oquğanda, elbette, Şemizade nasıl körünge, nasıl aytazam, işte, glıba i duhovnıy orientir, eto sodержание i forma, eto obşçaya garmoniya. Mına, Ayder otura, 78-de defin etti. 78-niñ avgust ayında mında postanovleniye 700 qabul etilgen edi Sovet Ministrligi. Qırımğa yolun yapqan ediler. Bütün nasıl alda, bütün cumhuriyetinde, elbette, böyle insannı Qırımda ya da bir, ya da başqa bir yerde defin etmege iç de olmaycaq edi. Sağ olsunlar, yerler, neler, bu ükümetler bunı endi tafsilâtlı bir yazdı. İç bir Qurğaq il dep namı ketken qadim Hiva ilinde, Qaraqumnıñ calın pürkken qızğın qavraq çölünde, barhanlarnıñ ortasında, yoldan, ızdan kenarda öse edi bir saqsavul, öz başına tenada. Doğıp ösip, körgeni tek aqçıl, sarı kök yüzü, qum boranı, toz boranı, gece ve kündüzi Tamırları arasında tek yılanlar sızğırışa, qum üstünde bir-birinen qaraqurtlar qırılışa. Bir kün küneş yaman yaqıp yandırğanda sahranı, ufuqtaki oynaq sarın andırğanda deryanı, yañğızlıqtan canı yanğan saqsavul pek ıncınıp, Tañrısine öpke ete, taqdirine acınıp, Doğdım, östim şu qumlıqta, Bir aqar suv körmedim, Ötti ömrüm yañğızlıqta, Yaşam nedir bilmedim. İç bir quşçıq dallarıma Qonıp dertin tökmedi, İç bir insan köretkemde Oturıp cal etmedi. Dep öküne, tasallana Saqsavul öz-özüne. Şu arada, künbatıda Barhanlarnıñ üstünde peyda ola patırdaqtan bir köçmeci kervanı. Ses-şamata tolu qala qum tepeniñ er yağı, bayğış terek. Muradıma iriştim dep sevine, mahlüqlarnıñ eñ añlısı buyurdı dep evine ustanı. Eñ añlılar almay bermey, alıp balta, kürekni, tutunalar abramağa bizni, ğarip terekni, saqsavulnı tamırından talınacek baltalap, cemiy çıqqan ağaçını tüyelerge arqalap, cürdek kervan ağır-sabır Buharağa yol tuta. Bu vahşiylik Yılanlarnı inlerinden qaçırta. Buhara, Buharada odun kesa, Buharazar qorayğa, Kervan başı saqsavulnı sata bay bir navayğa. Navay da bu ağaçların barın yaqa tandırda tek bir tegiz pıtaçıqnı otqa atmay qaldıra. Alıp kire pıtaçıqnı özüniñ gül bağına bağlap qoya, qazıq etip bir külterek talına. Aylar öte, yıllar öte, küz artından qış kele, ömür tuşday keçip kete, baar kele, yaz kele. Selbilerniñ taldasında cennet dayın bir yerde demev bolıp tura pıtaq göncelerge, güllerge. Artıq onı ızlı boran, qum içinde çayqaytmay. Taqırlarnıñ sıcaq yeli nefesini qaplatmay, gece-kündüz yançığında arıq aqa şırıldap, etrafında qarılğaçlar uçuşalar çırıldap. Qoqu saça yanındaki gül menevşe sümbüller, hoş ezginen şeñlendire keşlerini bülbüller. Er yer keyfli, keyfde, iş ve nazda, er şey şirin uyquda, er ösümlik zevqta, azda, tek saqsavul qayğıda. Saqsavulnıñ derti büyük, özü küçük olsa da, hırpalanğan göñlü küyük, tıştan külip tursa da, erketaylar ortasında özün seze ögiday, arabanıñ köpçeginde on üçünci kölgede. Bilmey bayquş zalım şerep da neler azırlay, Özü ise hayalına er daqiqa arızlay. Altı ay yaz qaqırıp yatqan kiyik saqrav sahrasın, Altı ay qış buzlap yatqan suvuq titis yuvasın. Qum üstünde etkelengen yılanlarnı sağına, Şaytan toyday ökelengen boranlarnı sağına. İstey tuvğan sahrasını bir kere daa körmege, Yansa bile şu sahrada yanıp külge dönmege. Dar dünyada bir arzusı, şu qarğışlı yuvası, Şu qarğışlı qum deryası, ah sen dama dünyası. Men siziñ vaqtıñıznı aldım. Böyle yazğan insan, elbette, milletimizniñ numunesi. Elbette, biz çoqça bilmek kerekmiz, oqumaq kerekmiz. Bizim alimlerimiz bar, bizim mekteplerimiz bar, bizim fakultetlerimiz bar. Şimdi çoq imkânlarımız bar, bunı, bu imkânlarnen faydalanmaq kerek. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñ. Alimge yazıcılardan büyük bir yazıcımıznıñ kitabı. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñ. Şimdi bu sanağa yaş, istidatlı bizim oyuncımız, Tesil ansambliniñ iştirakçisi Susana Memetova, Tım-tım, bizim klassik, vizitnaya kartoçka. Buyurıñ. Teşekkürlerine teşekkürler. Mına Uriye apte sözge çıqqanda, Uriye apte, Uriye apte, mındamız. Baqıñız, bugün sözge çıqqanda Uriye apte dedi ki, mında salonda bir-eki adam bar ki, şahsen yıllar devamında şahsen tanıy ediler Eşref Şemizadeni. Olardan biri, elbette ki, Ayder Emirov. Bizim gazetamızda, Ayder ağa, bizim gazetamızda Bekir Çobanzade, Eşref Şemizade aqqında pek çoq maqaleler bastıra, basıla ve şimdi de ögümüzdeki sanlarda basılacaq. Çoq-çoq arhivlerden malümat toplay, o qadar büyük iş yapa. İşte, Eşref Şemizade aqqında hatıralarınen paylaşacaq. Çoq sağ oluñ, Ayder ağa. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Birincide bu körüşüvni teşkil etken bütün adamlarğa Dilâra hanım başlığında er kes sağ olsunlar. Eşref ağanı ve o zamanki şairlerimizniñ, yazıcılarımıznıñ ne qadar sıq, ne qadar çoq añsaq, o qadar faydalı olacaq milletimizge. Aslı da belli mına, men Dostoyevskiyniñ fikirini de oquğan edim, başqa büyük yazıcılar da aytalar, insanlar toplulığını milletke çevirgen tarihçı degil, birincide yazıcılar. Birincide yazıcılar. Bir millette edebiyat öldimi, ondan soñ millet de ölip kite. Til de öle, millet de öle. Şu sebepten biz ölmemege, edebiyatımıznı öldürtmemek kerekmiz. Edebiyatımıznı. Amma edebiyatımızda eñ büyük isimler, elbette, o Çobanov sayam. Pek yaş olğanda, daa student ekende, 75 senesi Eşref ağaynen tanış oldım. Bir Qırımdan köçip ketkencik pek sıq qatnaşa edik. Qararnen eñ azdan ayda bir kere barıp, bazıda bir-eki saat, bazıda bir-eki kün, bazıda bir qaç afta da qala edim evinde. Pek çoq şey, hatıralar bar, men olarnı yazam, yazıp qaldırmağa isteyim. Yañı dünyada bir-eki şiir basıldı ve basılacaq, qısmet olsa. Episini aytmağa çaresi yoq. Bir ne isteyim aytmağa, baqıñız. 70, men 77 senesi kettim Özbekistanda, şu qorantanen kettik biz. Kirovskiy rayonında Çelebeyli, Lgovka degen köyde yerleşken edik. Biz kettik iyül ayında, avgust ayında Eşref ağa pek hastalandı. Odan evel de endi operatsiyanı keçirdi. Onı balaları Moskvağa alıp kettiler. Moskvada bir büyük klinikalarğa qoydılar, operatsiyalar yaptılar. Bir şey fayda etmedi. Fayda etmedi ve anda Moskvada, yañılmasam, dört parça yazdı bu neme, soñki aylarında. Birisi qırımtatar qızına, birisi qırımtatar yigitine, Yüregime ve soñkisi İlham Perim. İlham Perim edi, soñki şiiri, soñki şiiri İlham Perim. Episi bar, episi basıla, lâkin bazı şiirleri ne içündir hatalarnen basıldı, lâkin biz şimdi mına yanımda olarnı tüzetip başladıq. İlham Perimde de millet er vaqıt millet olıp qalmaq kerek. Yaqında Yañı dünyada bir maqale çıqardı, Rustem Qaraşayev aqqında, o yazar. Rustem Qaraşayev çoqtan Qırımda yaşağan adamlarımızdan. Yetmişinci seneleri de, 75-te mi, qaçan, bir samoperepis yapqanlar, qararnen bir üç, üç yarım biñ qırımtatarı bar eken Qırımda o zaman. Cenazede, cenazede, 14 mart künü biñge yaqın adam iştirak etti. Üç yarım biñden biñge yaqın adam iştirak etti. Mına Eşref ağanıñ yubileyi. Qırımda neler oldı? Qayda yüzlernen, qayda biñlernen adamlar qabrine barıldımı? Bir şeyler yapıldımı böyle salmaqlı şeyler? Elbette, sağ, kene aytam, mına bugün pek yahşı. Nede, sizde Mecliste yapıldı, işte, bir sekiz-on adam iştirak etken edi, mına bugün mında yapıla. Alımıznı sıymaylar. Ya o zaman qolay vaziyet degil edi, saat 14 mayısta cenaze endi halq tek toplaşa, qozğarmağa, işte, salqlaşmağa keleler. Saat on birlerde bütün yollarnı qapattılar, avtobuslarnı toqtatalar, pravalarını alalar, maşinalarnı keçirmeyler. Adamlar maşinalarını taşlap, bayırlarnıñ arqasından ne cayav keldiler, ayaqmaşinalarnen cayav kene de keldiler. Şaşılacaqsıñ, bütün bayırlarnıñ, qaysı bayırğa baqsañ, arqasından adamlar, e, köterdiler, kele çoralar. Töpeden vertolöt uça, bir politsiyanıñ vertolötı. Baqalar, şey, qayda ne olacaq, qorqayıq bilmeymiz, neden saqlaylar. Lâkin bizge ne oldı, men añlap olamayım. Mına, 2008 senesi yüz yıl oldı, yaşağan evinde bu, nedir, Bulgar Leyna bir, dom 1905 gод deyler, anda kvartirası bar edi Eşref ağanıñ. Onıñ yaşağan podyezdine tahta qoydırtqan edi. Bir adam barıp da bir çiçek qoydımı eken? Yoq. Suvudıq. Ne içün? Vaziyet yani, ya o zaman vaziyet qolaydımı 77-de? Mında kommunistler, KGB er şeyni qolunda tuta edi. Şu sebepten rica etem, ne olsa olsun, nasıl vaziyet olsa olsun, biz bir-birimizni birlik olıp da, bu şeylerni unutmayıp, milletimizni tüşürmemek kerekmiz. Bu pek müim şey, pek müim şey. Bizde de, nede, Polozov gazetasında bir Üsein ağa, Üskütlü familiyasını şimdi aytıp olamam, o, Osmanov bir şey, Begavatlı, onıñ intervyüsı basıla edi. Nasıl etip o, vollnonaemnıy şoför bu Farhad Gresli, Şemizaden ketirip anda lagerden ete. Er kün, dey, bularnı, dey, zaklüçönnıy alıp kelemiz, işke soñ alıp qaytamız. Soñ bir kün, dey, vaqıt alsam, özüm sevmeyim çoq vaqıt uzun laf etmesem. Soñ, dey, bir kün çağırdı meni Cepar ağa, dey, felânça künü biz sizge Şemizaden ketirgen, sen onı barıp tap, dey, anda, lagerde. Ketirdik, anda yüzlernen adam, dey, men qaydan bilecem. Amma mektepte oquğanda, dey, eñ böyle belli şiir, dey, qırımtatar edebiyatında Dneprısan edi, o zaman otuzıncı seneler. Keldim, dey, bir balaban taş ortada, dey, bularnıñ episi saqallı, episi buşlaklarda, qalpaqlarda, aş-aşaylar. Bir-birine oşaylar saqalları. Çıqtım ana taşnıñ üstüne, dey, ruslar bir çoq. Başladım, dey, Zaporojye, saat eki Dneprısandan oqup başladım. Bu bir adam köterildi de, kelip, Kadâm sen, sen ğaliba meni qıdırasıñ, dedi. Eşref ağa eken. Soñ dey, Ceppar ağa bergen bir neme, papiros, Belomor, bir neme konserva, e, berdim. Papirosını içmey edi amma, no, deñişecek de, türmede o valüta kibi. Soñ desem aytma, soñ bir qaç ay keçken soñ dey, kene Ceppar ağa dey, Üsein dey, yapsa dey, biznen bir Bir parça laf etmesi kerek maña, türmede adam. No, endi o da şoför demi, añlaşqan anavı avtomatçilernen. O, passajir ketken taraftan oturtalar Eşref ağanı da, avtomatçi başta otura. Ceppar ağa da kabinkada otura da, laf eteler. Ne aqqında laf eteler, dep soradım Üsein ağadan da. Ne laf etecekler, dey. Eşref ağa ayta, Ceppar ağa ayta, Akimov ayta. Birinciden, dey. Halq ruhtan tüşmesin. Halqnıñ gönlü köterin. Halq ruhtan tüştimi, halq yoq olacaq. Mına bu, bugün de bugün bazı adamlarğa baq, ana, bugünki vaziyetimiz bu. Elbet, vaziyetimiz, Allağa şükür, mına, vaziyetimiz çiberek yaşaymız. Şu sebepten yalvaram, bu ruhtan tüşmeyin. Endi bitirip, pek qısqa da aytayım. Pek yahşı şiir oqudıñ, pek güzel. Kimge bağışlap yazılğanı da belli, belli, elbet, o da. Er kes biledir onı. Ne, pek yahşı, Refiq, Refiq, maşallah. Eyecanlandım. Pek yahşı şiir, neme, Özbekistan balladası. Lâkin, ne içündir añlamayım, o, o zaman tsenzuranı aldatmaq içün Özbekistan balladası dep yazdı. Tünevin mahsus açtım internette programma na kakih-to kursах učiteley, mına, 21 ya da 22 Çıqqan programmada Özbekistan balladası dep yazıla. Ne içündir? Bunı endi uşile deñiştirmek kerek, qaytarmaq kerek. Endi İsmail dostumız, İsmail dostumız ne bir ne basılmağan şiirni oqudı. Men de bir parçaçıq, o da basılmadı. Amma ayttım da ne Kaysin Kuliyevke, doğru, Kaysin Kuliyevke yazıldı, lâkin eki satırın o da tüşken, şu kitapta yoqtır o. Originalda bar. Olarnı oqup berecem. Refiq bitirgen neme, dörtlük. Dar dünyada bir arzusı, şu qarğışlı yuvası, şu qarğışlı qum deryası, aq sen dama dünyası. Dama degeni, ümüt dünyası deyil. Aq sen dama dünyası. Yoqmı bir can sağ-savulnı ğurbetlikten qutarsın, yoqmı bir can sağ-savulnı vatanına qaytarsın? Böyle bir 76 senesi keldim Eşref ağa, baqam, zalda otura, yanında bir eki qart otura. O zaman Eşref ağa yetmişke yaqın olsa, bular seksenge yaqın olsa kerek. Oturalar, laf eteler, men de keldim, soñ tanış ediler. Qarbabayçıq, bu Faruh Asan degen milliy areketniñ bir iştirakçisi bar edi. Zapir Asanovnı epiñiz biledirsiz, Zapir Asanov, rahmetli. Zafer Asanov oğlan qardaşı. 41 senesi mi bir şey doğğan edi o, mında Qırımda. Onı 70 qaç senesi neme qapap, pek urğanlar da, 73 senesi öldi o. Özüne kelmedi, öyle hastalanıp öldi. Şimdi 73-te öldi, 76-da bu körüşüv. Olar kelgenler, qabirtaş qoyacaqlar da, Eşref ağa kelip yalvaralar, bir eki satır yaz degen. O, Eşref ağa ebet, öyle adamğa yazacaq da. Soñ olar kettiler, yarın kelip alırsıñ, dedi Eşref ağa, yarın, ertesi kün. Şimdi bir şey oturdı, tüşündi, yazdı, yazdı, tüşündi, yazdı. Soñ maña çağırdı, berdi oqumağa. Oqudım, bir neme, qurşun qalemle, karandaşnen yazılğan. Soñ dedim, Eşref ağa, dedim, Beriñiz, men maşinkada basayım da, dedim, birisi sizge qalır, birisini olarğa bersiz, birisi men. Bu qol elyazmanı da men alayım özüme, hatıra olsun dep. Şimdi menim papkamda yata. Menim papkamda yata. Anda böyle satırlar, pek qısqa. Keçti ömrüm ğurbetlikte, yarıq bir kün köralmay. Qırımıma asret kettim, muradıma eralmay. Yurtdaşlarım, halqımızğa közaydın toy bolğanda, meni de alıñız ketip ana yurtum, Vatanğa. Böyle satırlar. Amma yazıldımı şu qabir taşta, bilmeyim. Mına yaqında soylarını taptım, olardan soracaq olam, işte, anda Uzbek, Taşkentте qalğanlar olar. Sora, neme, soraştıracaq olam da, yazıldımı eken, yazılsa, yalvaracam, qabir taşınıñ fotosını yollasınlar da, bastırırmız mında. Bağışlañız, pek uzun laf ettim. Ayder ağa bizim eñ büyük jurnalist, bizim ocamız, Golos Krımadan tam ofisinden keldi. Size maqaleler Çoq çoq sağ oluñız. Ayder ağa, bir kitap çıqardı. O qadar çoq da. Maşallah. Ayder ağa, şimdi özü dülber, sesi güzel, bir sıra halqara festivallerniñ laureatı, istidatlı Nilüfer hanım Halilovanı davet etemiz. Laflarnı. teşkilâtçılarından biri, bizim, nasıl deyim, qalemi ötkür, baqışı da ötkür, istidatlı Seyare hanım Mecitovağa söz. Sayğılı semetdeşler, hoş sefağa keldiñiz bizim aramızda bugün bayram dep aytmağa aytalmayman, çünki Şifağa men içün eñ yaqın insanlardan biri. Ne. O, rus halqı er vaqıt Puşkinni Solntse poezii dep aytalar. Biz de Eşref ağanı Solntse krımsko-tatarskoy poezii, qırımtatar şiirleriniñ küneşi desek, yañlış olmaz men bellesek. Men ana, rahmetli anamnıñ köydeşi bar edi Fazıl Ametov. Fazıl Ametov milliy milliy areket iştirakçilerinden biri edi, lâkin o şiir çoq aytmay edi. İ er afta Çirçikke kelse, Bizim evimizge kelip kete. Künlerniñ birinde kene keldi, men qapını açamam, soñ mağa er vaqıt ayta turğan Seyyare, sen neçün soramay qapı açasıñ? Fazlaqam degen, ya ortalıq tınçlıq, amanlıq, qorqmayman, açaman qapını, yoq dey. Sen tınçlıq, amanlıqqa qarama, er vaqıt qapını sorap açmaq kerek, dep mağa tevsiyeler bere turğan edi, Allanıñ rahmetinde olsun. Cevariye, o şay dep ayta edi meñe anam, men sizge musafirler ketirecekmen ögümizde cuma aqşamı künü. Anam ayttı, vay, hoş sefağa kelsinler, ketir musafirlerini. Amma kim dep soramadı. Fazıl aqam oturmadı, çıqtı ketti. Soñ anam ayttı, ah, qız, dedi, ya kimni ketirecek dep soramadıq da, qızım, dedi. Ayt edim, ketire. Soñ anam ayttı, biz ne pişirecekmiz, dedi, seniñ musafirleriñe, dedi, biz taa bilmeymiz kim kelecek. Qatmerli köbete, çiberek i özüñ eñ sıylı ne paklavalarıñı yaparsıñ a qız, dedi anama qarap. Vay, soñ anam ayttı, episini yaparmız, dedi maña. Tañdan turdıq, saat on ekilerge men episini ketirermen musafirlerni, dep ketti qızım. Şo kün keldi. Qapını qaqtılar. Men tapırda eşittim. Vay, dedim, anam, dedim, anem, dedim, olar keliyatırlar, dedim, men eşitemen, men özüm nede, aşhanede aş azırlaymız. Soñ men qapını açtım. Eñ ögde Eşref Şemizade edi. O bizim evimizge birinci kelişi. Vay, dedi, Seyyare, dedi, siziñ eviñizge mına men de teşrif buyurdım bugün, dedi mağa. Hoş sevaqa keldiñiz, buyurıñız Eşref ağa, dedi. O kirdi. Artından kirdi ne Ablâkim Gafarov. O, bilesizmi, general-mayor rütbesinde Moskvada ticaret palatasınıñ reberi sayıla edi. Pek güzel adam. O, o kirdi. Ondan soñ baqaman Teyfuk ağa keldi. O vaqıtta Andijan tibbiyet institutında o, po-moyemu, onkologiya kafedrasınıñ müdiri olıp çalışa edi. Ve eñ soñunda Fazıl ağa. Biz endi sofra azır, er şey bar, oturdılar. Soñ Fazıl aqam ayttı, Cevariye dedi, mına men dedi, bugün dedi, sağa dedi, üç tane eñ yaqın dostlarım ketirdim dedi. Ya, dedi anam, vay, dostlarıñıznı dedi, men tanıyım dedi, lâkin bir Moskvadan kelgen musafirni yahşı tanıyım. Biz aqiqaten bu adamnı birinci kere kördik, Ablâkim Gafarov. Men ondan soñ Eşref ağa Ablâkim Gafarovğa işlerni parasını berdi. O qadar çoq laflar oldı. Eşref ağa ağladı şu vaqıt. Cevair, Cevaire dedi, men dedi, endi dedi, mına Teyfıqqa ayttım dedi, eger men ölsem, men ebet Qırımda ölecekmen, qayda ölecekmen, men onı aytıp olamam, lâkin menim yüregim tenimden alıp, mına Qırımğa defn etecegime söz berdim, dep aytqan edi. Onıñ içün mına şu körüşüv menim aqlımda iç bir vaqıt çıqmaycaq. Eşref ağa aqiqaten pek güzel adam. Pek çoq şeyler ayttılar. Qırımnı aytıp, episi erkekler ağladılar. Men qadınlar ağlasa, maña o qadar tesir etmey. Qadın-qızlarnıñ közyaşları er vaqıt azır tura. Aman erkek adam ağlasa, maña uje pek tesir ete. Men uje olarnıñ, bilesiñ, mına şimdi birge aytqanda, olarnıñ ağlağanları közüm ögüne kele, bir türlü olamay. Şay ettirip soñ Eşref ağa bizge çoq kereler kelip ketti. Aman birinci kere Fazıl aqam. Alla rahmet eylesin, episi sağ degiller, Alman da, türk de bolsunlar da, böyle güzel adamlarımıznı biz er vaqıt böyle 40 adamnen kiçkene salonlarda degil, 400 adam, 500 adam salonlarında hatıralanıp añsaq, pek yahşı olur. Çoq çoq sağ olun. Çoq sağ ol, Seher apte. Bundan ögüne Elina hanım Aslıhan spektaklinden bir parçanı oqudı. Şimdi ise Alime Abdinanova aqqında Alime spektaklinden bir monolog taqdim etecek. Buyurıñız. Alime eger de pek alsızlansa, közü ketse uyquğa, öz teşkilât azaları kele deral tüşüne. Esinde de ep olarnıñ Batal baba, Hayrulla, Necibe, Cevatlarnıñ taqdirine tüşüne. Epsinden ziyade de İnnadan yoq haberim. Doproslarda ne içündir onıñ adı aytılmay. Yer yarıldı, yerge kirdiñ, qaçqan olsañ, aferin! Bare dağğa çıqalğaydıñ adaşmayıp tutulmay dep, mecalsız, çaresiz, şu alında da öksinlep, özü degil, öz şerigi, dostu içün zarlana. Qolğa tüşse, qıynavlarğa çıdayalmaz iç de, iç de, öz radisti yardımcısı İnnasını oylana. Apansızdan radistkasın körgeninen abdırap, qorqıp ketken Alimeniñ qalbi duk-duk urğanda, Çekkenlerim yetmegenday, endi menim aldımda İnnanı da qıynacaqlar, melğunlar! Amma İnna er şeyni aytıp berdi. Abdinanova Alime degen agent mına şu. Çin bolşevik razvedkacı has rezidenti Aña şu. Bütün malümatnı toplap-toplap yollatırğan Aña şu. İnna tınmay, tınmay. Tökeyatqan sözleri Alimeniñ yüzün yaqa tobulğıday, qamçıday. Qanday yalan asrağanım yanımda. Baqçı, İnna, baqçı maña, bir kereçik doğrulıp, köteklerden köm-kök olıp, şişip çıqqan yüzüme. Bu celâtlar ayağımda yılan kibi qıvrılıp, men ne yapam demediñmi bir kereçik özüñe? İşte baq, şu aq qolçaqlı, qara qalpli sadistler gece-kündüz meni qıynap, eziyetlep turdılar. Menden bir söz alalmay, Ah sen, inat tatar dep, qollarımnı qayırdılar, ayağımnı qırdılar. Lâkin İnna, olarnıñ şu qıynavları, azabı bir şey degil, seniñ urğan şamarlarıñ yanında. Yüregimde sen açtıñ, bil, eñ oñalmaz yaranı, yer şarını sarğan müthiş terror qaranlığında. Sen bularnıñ saltanatın körerimmi belleysiñ? Bu yıldızlar ep köz boyap, bizni satıp, bu dünyada külerimmi belleysiñ? Eñ ağır küfür, arbiy antnı bozuv, dost satuv, ana yurtqa hıyanetlik, eñ ağır suç insanğa. Ahtım bir kün seni tapar, Er geceniñ tañı bar. Baq alıma, lâkin sen de satılmadıñ duşmanğa. Çünki mende mağrum asıl halqımnıñ pak qanı bar, Pak qanı bar. Halqımnıñ. Pak qanı bar. Endi yaş balalarımızğa, istidatlı balaçıqlarğa qol tutamız, sergiler, konkurslar yapamız ve bugün endi bizim er daim olğan Qaraçu belli qoranta, ve olarda, maşallah, balaçıqlarğa o qadar güzel ana tilinde şiirler aytalar. Buyurıñız. O Hatice, Elmaz, Nazlı, Eyvez. Qış, gece uzay, suvuq ıstıra, Suvuq artta yüksele. Artıq endi ağır-sabır, Aq saqallı qış kele. Gece-kündüz yağmur yağa, Yoldan ızdan keçilmey. Çıray sırtta küskün ava, Kökte yıldız seçilmey. Qoñur çölde aşlıq çalğan, Çalğı saban sesi yoq, Qışlamağa bizden qalğan Quşçıqlarnıñ esi yoq. Hapu-haha, tors dekabr, Tıştan suvuq yüksele. Artıq endi ağır-sabır, Aq saqallı qış kele. Eşref Şemi-zade Qoca divar poemasında bir parça, Dağ altında dağlar bar, Yıl altında yıllar bar, Dünyada biz bilmegen Nice-nice allar bar. Ne kelgeni körgen bar, Ne ketkeni bilgen bar, Ne başına yağacaq burçaqlarnı sezgen bay bar. Aylar keçe alışıp, Yıllar keçe yılışıp, Anamna degence, ömür kete savuşıp. Eşref Şemi-zade. Bu zengin til. Bu zengin til halqımıznıñ qalp sevinçi, fiğanı, türkiy tiller gülzarınıñ eñ çeçekli fidanı. Mında bar küz güzelligi, dalğalarnıñ ökesi, saal vaqıtı tazeligi, gecelerniñ busesi. Mında asret analarnıñ bedduası, duası. Mında beybars baraların iqtidarı, diyası. Bu til, dostum, menim, seniñ, halqımıznıñ añına, yüregine, zeinine, damarına, qanına siñgen sabiy çağımızda anamıznıñ sütünen, anineniñ tatlı şırın ezgisinen, beyitinen. Böyle ana-babalarğa maşallah. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Nazik, dülber qızçığımız Melek Çolaq. Tayinz adı. Kemane nağmesi. Ayşe Kokiyevağa. Buyurıñız. Bu qızçıqlarnı körip coştım. O qadar coştım, özüm evelki devirlerni hatırladım. Karaçun bizde oquğan ediñiz siz. Maşallah, böyle evlâtlar östürgensiñiz. Olğan sizge ürmet, ihtiram esas yerde olğanına. Bizde de o vaqıtlar öyle şey bar edi de. Onıñ içün biz böyle insanlar olıp östik, men öyle bilem. Yani biz belli ziyalılar arasına kirmegen olsaq, olar arasında çalışmağan olsaq, biz başqaca insan olur edik. Qalıp kiter edik bir köyde, balaçıqlarımız doğar edik, kim bile yarını. Yani bizni tutıp turğan şey bu. Men aqlıma keldi balalar oquğanda biz Vatan aqqında şiirlerni ezberlemeye seve edik. Ezberlemek pek yahşı şey. Tilni saqlap qalmağa bir temel o. Oynap külem, yalı boyu taşçıq alıp atayım, Mümkün olsa Vetan içün bir qaç sözler aytayım. Vatan demek, ana demek, ata-baba sözleri, Vatan dedim, qaytıp kelsin tatarlarnıñ özleri, özleri. Er milletniñ öz Vetanı, oynap külip yüreler, Qırımtatarnıñ yoq Vetanı, ağlap-sızlap yüreler. O vaqıtta qaldı o şeyler. Şimdi biz mındamız, elhamdülilâ. Yani, Seyrettin şimdi çıqıp, öyle bir şeyler ayttı, yani, ömürde belli bir insanlarnı körmege, olarnen tanış olmağa bir sebepçi insan ola eken. Ceva Erettem şairemiz, bizim ürmetli, Alla rahmet eylesin, qızı, çoq şeylerni kördi. Men şaireniñ, şairniñ qızı olmadım, amma insanlar arasında babamnı, qartbabamnıñ qolunda ösip, Folklornı sevip, tilimizni sevip, şu yañı dünyağa, Reim bayrağına, Yıldızğa, KİPUğa, TNUğa kelip çalışqan soñ çoq şeyler ögrendik. Menim bir hatırlavım bar, yani sebepçi olğan Şemizadenen beraber Şemizadeni körmek qısmeti Ali ocanen, Velillayevnen bağlı edi. O devirleri şiir yaza edim. Şiirni qaralağan vaqtımda barıp ocama köstere edim. Arada-sırada Şamil ağa maña yol köstergenen vaqıt olmağan içün Cevahir evine bara edim, Çırçıqqa, yubileyniy desit, o ne edi ya? Ellinci oda. Yoq, yubiley, ne olsa da, unutasıñ er bir şeyni. Ana, yani, mında öyle şey edi, bir meraqlı şey. Bir kün Ali oca keldi, dedi, Ayşe, dedi, biz senen bir yerge baracaqmız, dedi, amma kimsege aytmacaqsıñ qayda baracağımıznı, dedi. Amma men bildim qayda baracağımıznı. Ve o şey bütün ömür men içimde qaldı. Yañı dünyada endi çalışqanda hatırlavlar yazmaq kerek degende, men defterçigim bar edi, içine bir şeyler barğan yerimde yazıp yazıp qoyam. O defterçikler qolumda yıpranıp qaldı, sararıp qaldı. Alıp hatırlav yazam da, demek, Dedim, meraqlı şey. Ömür keçip kete, unutasıñ. Belli bir sebep ola eken, adamlar, yani mına çalışqan yerimde aytqançın, hatırlav yazmaq kerek oldı. Bildim endi anda baracağım. Bir defterçigim bar edi, arap urufatını ögrene edik institutta. Arapça yazmağa nete edik, eski qırımtatar tili. Bütün şeyni arap nesinde yaza edim. Ve keldik biz Şemizadege. Bilem, kimsege aytmacaq edi. Aytmacaq sırnı mına bu gazetke yazdım, tek 23 senesi. O qadar içimde tuttım, bir kimsege de aytmadım. İsmail da bilmey, İsmail çoq bar edi Şemizadege. O vaqıt biz keldik, qapıdan kirdik, Şayda apte Bodaninskaya qapını açtı, biz kirdik. Ali oca birden barıp bir apayçıqnen laf etti. O, demesi, ne eken, Amet Özenbaşlınıñ qızı Arife, Meryem apte, Arife anası edi, Meryem apte eken. Ana, men laf olarını bilmey edim, Sayde Bodaninskayanı da bilmey edim apay olğanını. Kirip oturdıq, endi utançaq bir qız olsam da oturam, baqam, Sayde apte ketti aşhanege. Ana, şimdi de közüm ögünde aşhanege ketti. Men de yerimden turıp kettim aşhanege yardım eteyim. Bizde öyle adet bar edi, kelseñ oturmaysıñ. Kettim olarğa yardım ettik. Sayde apte köbeteçikler pişirgen. Er kesge birer dene. İçinde de birer cilik. Tavuq ayağı qaydan kelsin o vaqıt, ya, Özbekistanda? Pek o vaqıt hastahaneden qaytqanda Moskvadan alıp kelgendirler dep tüşündim o vaqıt. Çünki Moskvada öyle şeyler ola edi. O şimdi o bacaqlar tola. Tavuq bacaqları bütün yerde. Ana öyle etip aşap oturdıq bayağı. Aşağan soñ, demek, laf-söz oldı. Meryem apte çıqıp ketti, işi bar eken. Yani Meryem apte Şemizade aqqında bir hastanede ekimlernen laf etmek kerek eken, tedaviy meselesinen bağlı şeylerni. Çıqıp ketti, biz qaldıq. Ana, laf-söz, ebet, şiirler, şiiriyetten başlandı. Aliye oca özüniñ yazğan poemasını kösterdi. Avdet poemasını da bu vaqıt yazıp başlağan edi. Daa biz kelgenimizde Avdet adını soñ qoydı. Evelki nelerini. Eşref ağa baqtı, netti. Soñ bu dedi, ana o 73 senesi qabul neme, Yağmur degen şiir çıqqan, Arzularım degen şiir çıqqan qızçıq tügülmi dedi. Aliye dedi. E, dedi, bu Ayşe dedi. Ana soñ laf-söz, bu yerde bir şiiriyet nesi peyda oldı. Ali oca söz berdi, başladım oqumağa. Memet Nüzetniñ şiirini oqudım. Qızlar oquğanda aqlıma keldi kene, neni, Aşıq Umerden oqudım şiirlerini. Ve şu vaqıt Şemizade dedi, Ya bu şiirlerni qaydan bilesiñ? dedi. Men dedim, Qaydan bileyim, mına siziñ çıqqan 74 senesi çıqqan Ömür ve yaratıcılıq kitabıñız, o bizim institutımızda er talebeniñ qolunda yüre bu kitaplar, neler dep. Yani pek güzel iş yapqan edi o vaqıt, bu eserlerni yazıp, biz ondan talil etmege, eserlerni talil etmege, şiiriy eserlerni, edebiy eserlerni talil etmege ögrengen edik. Böyle etip, Men bu vaqıt dedem poemamdan bir parça oquğan edim ve Şemizade maña bir qıymet kesken soñ, men coşqan edim. Yani bu insanlar arasında sözüm etken soñ, yazmaq, sızmaq meselemi daa devam eterim, inşallah, olar kibi ögrenirim. Eñ esası ne edi? Şemizadeniñ yazğan er bir satırın ezberden ögrene edim. Olsun maqalesi olsun, nesi olsun, ezberden ögrengenim maña soñ maqale yazmağa yardım ete. Bu meraqlı şey eken, ezber meselesi. Bu birinci körüşüv, o vaqıt, demek, 78 senesi fevral ayında Yazıcılar birliginde Şamil Alâdin dedi, Özbekistan Yazıcılar birliginde yaş özbek şairlerini yolladılar Moskvağa, seminar olacaq. Biz anda kettik. Ketecekte Şamil ağa dedi, mına baqsañ, dedi, Eşref ağaña mına bu neni berecesiñ. Bir, anav, şimdi neme nan oraylar da bir kâğıtlar, şu kâğıtlarğa oralğan, bağlanğan dört tarafından bir kitaplar yollaycaq, yolladı. Aytacağım, seminar bitken soñ biz Ervin ağanen, Ervin Ümerov, Emil Amil beraber körüşip, hastahanege bardıq. Hastahanege bardıq, amma o hastahanede endi yoq eken, evge çıqarğanlar. Soñ evlerine bardıq. Aytan, Vicdan anda oturalar, Femizadeler. Biz kirdik. Neme, Eşref ağa töşekte yata, endi boñayğan, çırayı deñişken, bir başqaca insan. Ana, kirdik, çoq oturmadıq. Çünki çoq oturmaq mümkün degil edi, yaramay vaziyeti, qursağından anavler qoyğanlar bir şey aqıp yata. Aytacağım, qolumdaki şeyni berdim, bu yerde Şef ağa dedi, aç dedi Vildanğa. Vildan açtı, içinden kitaplar çıqtı. Bu Şemizadeniñ Qırımda çıqqan kitapları eken. Bu Şamil ağağa qalğan da, o oña yollağan. Soñ anda mektüp yazılğan edi. Şu mektüpke de ayrı bir cevabını yazdı. Kene de özüniñ kitaphanesinden andan alıp kitaplar qoyıp, şu kâğıtnıñ içine mektübini qoyıp, maña bağlap berdi, onı Şamil ağağa ketirip berdim. Ana, men gazette bu aqta yazdım, demek, böyle bir vedalaşuv oldı eki insan arasında bu vaqıt. Mına, bu hatırlavlarnı siznen paylaşmağa istedim ve hatırlavlarnı paylaşqanda eñ esas men Niyetim, mına ocalar, siz oturasız, yani balalarğa ezber, ezber, ezber birinci yerde qoyuñ da, olarğa güzel-güzel insanlar öser, tuvğan tilni bilip, laf etmekle qanunlarnı ögrenirler ve balalarnı çoqusı başqa insanlar arasında da körüşüvler yapsañız pek yahşı olur edi. Vaziyetimiz qıyın olğanına baqmadan. Allah razı olsun, sağ olun. Selimi, qız Selimi, Kezlevde pek çoq öyle bir tedbirler ötkerildi. Yañı müdir, bizim acayip dostumız, bu Rebiya hanum Acıveliyeva, olarda Bekir Çobanzadege bağışlanğan tedbir ötkerilgen edi. O qadar istidatlı balaçıqlar, maşallah, aslı da pek böyle bir tasavvur ettiler. Şimdi men bu Kezlevden Rebiya hanum Acıveliyevanıñ bu sanağa Lilâ hanum Mustafayeva ve Rima hanum Gafarovanı Faal qadınlarımız, pek memnunım tanış olğanımızğa. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı musafirler! Bu büyük meraqnen çoq pek meraqlı bekleymiz. Pek quvanamız mında kelgence. Sağ oluñız bizni çağırğanıñız. Biz Kezlevde, İsmailbey qasabasında tırğan on sekizinci mektepte Qırımtatar oqulğan tilinde çalışamız. Bu yıl mart ayında men anda müdir olıp çalışmağa başladım. Çalışmağa başlağandan bizim Kezlevde baş administratsiyası Leonova Emiliya Mihaylovna ayttı, bu mektep, İsmailbeyde turğan mektebiñiz, Medeniyet merkezi, qırımtatar medeniyet merkezi olsun. Epi urf-adetlerimiz saqlañız. Biz de o epi urf-adetlerini saqlap çalışamız. Bizim bizim ocalarımız pek acayip, istidatlı ocalar, talebeler acayip. E şimdi ocalar aytarlar sizge, o qadar bir olar eteler. Yahşı etip, bir şeyler Zeliha Mustafa, ana tili ve edebiyatı ocası. Bu adam partasına çıqışqa çıqmağa pek eyecanlı, mesüliyetli, ocalarım da bar. Bu, episi bir, men bir qaç söz aytmağa ister edim. Adiy oca olaraq, demek, edebiyatımıznı, tilimizni elbette saqlap qalmaq kerekmiz. O, bu işte biz. Men bilesem, adiy ocalar birinci olmaq kerek. Elbette, mektebimiz kiçkene, şaraitimiz biraz qıyın, lâkin episi bir, biz tırışamız, bu, buña baqmayıp da, öz adetimizni, urf-adetlerimizni saqlap qalmağa, tilimiz oğrunda küreş alıp baramız. Pek böyle sözler olsa da, demek, yaqında, demek, baarde biz Bekir Çobanzadege bağışlanğan tedbir keçirdik ve neni aytmaq ister edim, mına bu tedbirlerniñ müimligi pek qıymetli bir şeydir. Çünki, Ayşe oca, siz aytqanıñız kibi, talebe şiirde, Demek, bu insannı bile. Demek, onıñ icadından insan aqqında, millet aqqında yañı malümatlar ala. Elbette, onıñ içün biz Eşref Şemizadege de bağışlanğan tedbir keçirecekmiz. Sizlerni epiñizni davet etemiz bizim mektebimizge, inşaAllah. Ve qısqası, böyle. Elbette, biz Eşref Şemizadenen, demek, şahsen Tanış degilimiz, lâkin onıñ oğlu Aylin Şem bizim mektebimizge kelgen edi, Qırımtatar kongressi keçken sene. Demek, o vaqıt biz onen tanış olğan edik, laf etken edik, bizge kelip, çoq böyle faydalı şeyler aytıp ketken edi. O aqqında endi bizim ocamız Dima oca çıqışta bulunacaq. Evelleri Tatlı ses konkursı olğan edi, şimdi barmı o konkurs, Münir oca qayda? Tatlı ses konkursı keçemi şimdi? Yoq. Mına Tatlı ses konkursı üçünci turda Sevilya Seydametova Eşref Şemezadeniñ Babanıñ vasiyeti şiirini oqup, üçünci yerni aldı, ekinci sınıf talebesi. Mında siz çlen jüri, jüri azası olğansız. Tatlı ses, final. Mına bu finaldan bizim qızçığımız ekinci sınıfta. Talebesi şu şiirni oqup, üçünci yerni qazandı respublikanskiy turda. Soñ bizge keldi Ayden Şemizade özüniñ oğlunen Moskvadan. Bu qızçıq da oqudı şu şiirni. Şu şiirni oquğanda Ayden Şemizade, yani oğlunıñ uje adını aqlımda tutmayım, Ayden Şemizade Ağlap, eline bu qızçıqnı aldı, baqasızmı, Aydın Şemizade Moskvadan kelip. E, şunıñ içün men pek begenem bu şiirni sizge oqumaq isteyim. Mümkünmi? Mümkün. Baba, Bedbaht aqay, aqaynıñ üç oğlu bar eken. Meni de üç oğlum bar. Da, bu. Üykeni Emirhan eken, ortancısı Emirhan, pek acayip isimler, a gencesi Temirhan. Meni büyük oğlanlarım egizler, böyle dülber adları yoq, no Vladlen ve Marlen, kiçkenesi ise Elvis. Men pek sevem bu şiirni, babanıñ vasiyeti. Mümkün uzanıñ. Aqlımda bar, az, azğına da, nu, talebemnen çalışqanda pek yahşı bile edim. A yıllar keçti, endi aqlımdan çıqtı. Evlâtlarım, diñleñiz, keldim 70 yaşına, çoq ter töktim, yurtumnıñ Toprağına, taşına, er bir yerde, er işte öz küçüme qazandım. Ötmegimni, tuzumnı öz elimnen qazandım. Kürsüge bel bükmeyip, çalban-çarıq çalıştım. Taqdirge baş egmeyip, kün körmege alıştım. Volnuyus. Çoq tatsam da ömürniñ açlığın ve toqluğın, Sezdirmedim sizlerge anañıznıñ yoqluğın. Yetim aqqı yemedim, qaranı aq demedim, Qaranı aq degende ömürlük baş egmedim. Dost, duşmannıñ artından yaman bir söz aytmadım. Aqsız bir iş körgende taş olsa da qaytmadım. Yanğan otnıñ ziyneti kör yanında bilinir, körer kölniñ qıymeti kör yanında bilinir. Men ketken soñ öz ara, mına bu sözlerni pek begenem, fikirleşip yaşañız. Kör nefiske berilmey, şükür etip yaşañız. Yaşayışnıñ temeli sağlıq, erklik, vicdandır. Vicdansızlıq, küncülük adam içün zindandır. Terek sınsa, tal qalır, cüyrük ölse, nal qalır. Yigitlikten qaytmañız, yigit ölse, nam qalır. Baylıqqa bel buğmañız, çıqmaz ucu qıyırı. El mılanı qızmana, qızmañız, olmaz onıñ hayırı. Evet, taa bir eki söz qoşayım. Bizim İsmail bey qasabasında yañı mektep qurula. Qırımtatar mektebimiz, iç qatlı mektebimiz, balaban, balaban aktovıy zal olacaq, qısmet etse, sportivnıy zal, şimdi bizde yoq ne sport zal, ne aktovıy zal, yoqlar. Ta bala bağçası, qırımtatar bala bağçası qırına, i onıñ adını Fidan saldıq. Qısmet etse, şu Fidan, şu kök fidan bolsun. Şunday fidanlar balalarğa. Qısmet etse, siz bizge musafirlikke kelersiz, bizim yañı mektepke ve bala bağçasına. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Reva hanım, bir öyle bir sır açayım. Özü, maşallah, bir qaç kere keldi. Temiz qırımtatar tilinde öyle bir çıqışta bulundı. Soñ ayta, Men qazantatarım. Biz daa ayrette qaldıq. Maşallah, o qadar bizler bile, sanki bizlerden yahşı. Maşallah, Pek maqtadıñız. Birinci qırımtatar sınıfı bu mektepte 20 yıl evel Rima hanum açtı. Maşallah, Rima hanum, maşallah. Yelena hanım, Bağçasaray çeşmesinden bir parça. Men Qırımda bulunsam, ne yerdesiz, aziz han, men bunı sezmey bazan, sizge ğamımnı aytam. Nice kün sizni körmey, sağınam da, sağınam, Vatan içün ur geri saqınam da, saqınam. Nice kün sizni körmey, sağınam da, sağınam, Vatan içün ur geri saqınam da, saqınam. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Aqiqaten de keldirdiñiz, yaraştırdıñız. Teşekkürler. İnşallah daa bir çoq. Tedbirlerde inşallah. Sağ ol. Davet etkeniñiz çoq sağ ol. Men pek memnunım. İnşallah bizim mecmuamıznı da yaraştıramız. Çoq sağ ol. Elina, Elina hanım memnun olğanı içün biz eki qat ziyade memnunmız kelgensi içün. Ve tedbirimiz yavaş-yavaş soñuna kelmekte. Şimdi söz Büyük Onlar qasabasından kelgen Aliye hanım Refatovağa beremiz. Buyurıñız, Aliye hanım. Aliye hanım Halqlar dostluğı eviniñ keçirgen bir yarışında şiirni ifadeli oquv qısmında ğalebe qazanğan edi. Men Büyük Onlar qasabasından keldim. Biz eki kişi olıp keldik, Elvira Yaqubovanen beraber. Bunday tedbirni teşkil etken insanlarğa balabandan balaban sağ olsunlar, teşekkürimizi bildiremiz. Dendara hanım Halilova, Seranpi Suleyman, Siyare Mecitova, Siyare hanım Mecitovalarğa balabandan balaban teşekkür. Olarnıñ tedbirini mına bizlerni de davet etti. Sağ oluñız, Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Alla sizlerden razı olsun. On ekinci iyülde bizde Büyükonlarda Baht restoranında Sabriye Erecepovanı doğğan kününi netip böyle tedbir olğan edi. Onı da Lendara hanımnıñ Seyran beyler teşkil ettiler. Mına bunday tedbirlerde halqımız bir-birini köre, mına sizler dayın meşhur adamlarnı köremiz. Televizorde köremiz, no böyle yüzme-yüz körgen sizlerni tatlı sesleriñizni, tatlı sözleriñizni eşitmek, bu bizler içün bir balaban bir baht. Men Eşref Şemizadeni icadı, biografiyası, hayatı, bizler Yañı dünya gazetasından mına tek Eşref Şemizadeniñ şiirleri, icadı tügül, başqa şairler, yazıcılar, Bizim qırımtatar qahramanlarını mına biz bu Yañı dünya gazeti arqından oquymız. Köp yıldan berli abunacı olamız, mına Elvira hanım ekimiz. Büyük Beyhan taqımınıñ bizler iştirakçısımız. Er kes belkim eşitkendir, Büyük Onlar Beyhan nesi, Taqımı, menimce, mına biz yaşta insanlar o nege taqımğa qatnaşalar, yırlaymız, eski qırımtatar yırlarını, şiirler oquymız. Şimdi bu fırsatnen faydalanıp, Eşref Şemizadeniñ qışqa bağışlanğan bir şiirini oqucaqman, sizniñ ruhsetiñizle. Eşref Şemizade, Qış kele. Gece uzay, kün qısqara. Artta suvuq yüksele. Artıq endi ağır-sağır aq saqallı qış kele. Gece-kündüz yağmur yağa, yoldan izden keçilmey. Çıray sıqa, küskün ava. Yıldız, kökte yıldız körünmey. Qoñur çölde aşılıp çalğan çalğı saban sesi yoq. Qışlılıqnı bizde bizde qalğan qışlamada bizde qalğan çıtlarnıñ sesi yoq. Qapı qaqa tors dekabr. Tışta suvuq yüksele. Endi, artıq endi ağır-sağır aq saqallı qış kele. Şimdi. Bizlerge Riza oca Bekir, oy, eki, Riza ağa Bekirov Siyare hanım sağ olsun, davet etkeni içün. Niçün kelgenim sebebi, Yusuf ağanen men körüşkenimizniñ bir duadır. Meryem Özenbaşlı degen apayım pek bir yahşı birisi, Amet Özenbaşlınıñ qızı, o bizge yaqın tuvğanlığı bar. Soñ içün Taşkentte birlikte oquğanda 78 senesi Meryem Riza barasıñ duağa dedi. Duanı bilesiz kim alıp baracaq dedi. Özü Eşref Şemizade edi. Soñ bardım, baram qara toqtaqlı, iri raqalara qara közlüklerli bir adam otura. Er kezni sır basqanday, er kes gipnozğa oğrağanday oturalar, episi baqalar, tek Eşref ağanıñ ağızına. Bir ses yoq. Şimdi dualarğa barsañ, şamlar da yanında bir kişiniñ duası, bir kişi, bir adamnıñ duası. Er kes Eşref ağanıñ ağzına baqıp oturalar. Ne aytar eken dep. Soñra çıqardı balaban bir albomın, evvelden qalğan bir qapı albom eken, onda körsete, Şehzadeniñ ömür arqadaşı Saide Bodaninskaya, menim ömür arqadaşıma soyluğı bar edi, ondan pek ağır uzaqlaşmaz ki. Soñ mına sübelelerini aqtarğanda, Zırdanesi ayttı, Riza dedi, daje Eşref ağanıñ dedi, daje neme, belli bolmağan bir şiiri bar dedi, o da sürgünlikke bağışlağan eken. Sürgünlik vaqtında, bilmeyim, belki o üzerinde basılğandır, men haberim yoq. Belki birev oquğandırlar, endi belki birinci kere degildir. E, o kişi maña berdi bu Qısqamı? Na, 50, 60-ncı yıl arasında yazılğan, 44 senesinde bağışlanğan şiiri dep yazdı. Mına mında parovozlar sim-siya, gece qara, ağır-ağır fısnaylar, bağıralar, aşıqalar hırsızdayın. Bu masqara işlerini yardımcılar çağıralar. Türkenleri o sostav eken. Türkenleri Qırımdan baş betqat dala, dala çöllerini yetkence yüzler qatar, qatar, yüzler qatar suvday aqalar şarqqa, vostokqa. Bilmem qaydan kete Kerçek, kerçek vagonlar, kerçek vagonlar, skotskiy vagonlar, anda kete, da. Bu dünya, bu dünyağa ne oldı? Bu ne zulum? Kömür olıp ateşke aqa tatarlar. Qaysı devlet şaite kendi quluna etişine ne? Bu halqına ne suçu bar? Bu, mına bu dördünci meclisi pek tesirli. Bir günâsı bu halqnıñ, yurtu cennet, dini islâm, qanı türk, adı tatar. Yavuzlar pek degene o yerlerni fırsat taptı, Qırımnı boşatalar. Şimdi daa Rızağa sağ oluñız. Bağçasaraydan mahsus keldi Rızağa. Ekim olsa da o qadar edebiyat. Çoq-çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bizlerde Milliy aş rubrikasınıñ muarriri Lenur hanım Sorskaya. O qadar paylaşadı, çoq balalarnıñ soñ bir merhamette. O qadar canlandıq, o qadar em de suqlandıq, o qadar faal, aktiv, maşallah, daa bir öyle bir top degen. Reisi Dilâra hanım İbraimova, belli oca Emine hanım Zümrütova, o bizim ustamız Naile Veliyeva, hanım Veliyeva, bu kişi özüm Naciye hanımnı añdırsam, episiñiz bilesiñiz, o bizim muarrirlernen çalışa, ve Emine hanım Gümüşeva, Nilüferni bala bağçasında terbiye ve bugün Tayye hanım Cankılıç, o Mamut Sultan mektebiniñ ocası ve Enver ağa. O, siz vazifeñiz nedir anda? O da ana tili aqqında öyle bir küreşte. Tüştüm tesadüfnen o nege, mına men boynuma. Gülnara hanımnıñ Da, endi maña ana dört melekni tapşırdılar, men olarnı ketirdim, inşalla rahman, sağ aman barıp bersem aqaylarına ya evlerine, ev saiblerine, ana şo menim vazifem. Endi bolğan şey, epsimizni, böyle oturğanlarnıñ eñ nazik yer bu til. Bugün esapta qatıq bu pervasızlıqnı özümizniñ tilge nasıl ondan biz qaytayıqmı, ne deyik bilmeymen. Mına men bu Barabeli babam aytqanday saqal qışımay asıl. Ne ne yapayıq da biz özümizniñ tilni teren, teren canlandırayıqmı, laf eteyikmi? Men, men bu içün mına endi baqsañız men birden qozaman o şeylerni. Qaç yıllar aldın yımırta satayım nede, Kubankada. İ yazdırdım mına baqsañız, mına böyle artına yazğanda, Ca, tilde laf ete babam sordı, bu ceza halqı içün ve tecrübeli. Taqvimniñ başında tura. Böyle anau men yañı kak Golos Krıma anau ne bar edi, taqvimniñ nesi gazetası. Ondan astım tatar qızı özüniñ kostüminen oynap tura. Kireler, selâm aleyküm, aleyküm selâm, buyurıñız, dayte dvadtsat yaiц. Avzıma ağaç kirsin, ya da ne bar sizem aytqanday. Vot, men qozıp kete edim. Böyle de bir şey. Vot. Dayte bu anca adam kibi yigirmi yılda. Vot. O da yoq. O sen bir tanesine doğru aytsam, men hayatımda, o şöyle hayatımda aytarım. Keldi bir tanesi yaş ola. Bu yaş ola, 25, 27 yaşında. Buyurıñız. Ana, dayte, этот, ayta, 30 яиц. Men ayttım, balam, bağışla, я на твоем языке объясню, в какую ситуацию ты попал, как ты, мы попали. Вот это элементарно. Вот физика и метафизика. Вот метафизика degen şey endi körmeymen men. Mına siz aytasız, taqatı bar. Küçü barmı deymen aytqan sözüm? Da. Meni fikiriñizniñ nesi küçü barmı? Da. O sen deymen, sen laf etesiñ qazaq tili громадный информационный русский котел oyağa tüşe. Maña oşağan Sonday açuvlandım, oymaqnı unuttım aytmağa. Oymaq anlatama, qazaqça anlatıp bolmay oğa. Oymaqnı deymen, bizde informatsionnda oymaq dep biz onı toldurıp bolmaymız. Vot. Menden ne degen şey, ne saña keder ete? Ne keder ete mına ana tili ögüne? İngiliz tili 1000 kuruş berir, 1200 kuruş berir, alıp barar da maqtanıp cürer. Men balama torun alıp ketemen, 1200 kuruş beremen bir saatke. A böyle ana tilinde bedava laf etmege, ana tilini, qadar men mına közüm aldına ketirsem, Allanıñ men anamnıñ tilini ayağa saqlayıp qazaq tili laf etecegim. Oylamağa istemeymen. Oylamağa istemeymen, mende allergiya bar şey. No, yazıq, endi bizge oşağan az, az. Endi şu mına şu keldik, keldik, mına şu vaziyetke keldik. Aytasañ, sögesen, bilmeyim, qatı, qatı, bilmeyim, nasıl yoluna da biz özümiz ayaqqa turıp da ana tilini oylap, ana tilin Ana şu, ana yüregimde şu mende, başqa birincisi. Sağ ol. Çoq sağ olun, Güner ağa. Tili aqqında problemler eki söz. Bu episi bileler olarnı. Bu bizim Ediye hanım Memetova ve Edibe hanım Mujikova. Buyurıñız. Adiy avam halqımız, qırımtatarlar, kerçekten de Eşref Şemizadeniñ hatırasına bağışlanğan tedbir, bu böyle bir müim, em de bizim tilimizni saqlap qalmaq içün böyle bir usullardan, yollardan biridir. Men de, er kes dayın, başta bir teşkilâtçılarğa öz minnetdarlığımnı bildirmege isteyim. Maşşalla, Lentara hanım, men er vaqıt böyle bir, kerçekten de, Alla sağlıq bersin sizge, siz, Seyran bey ve ayrıca mında bu Ziyade hanım Mecitova, bu ayrı bir böyle bir inci qırımtatar halqı arasında. Alla sağlıq bersin, Alla bağışlasın. Eger bir qaç söz, men edebiyatçı degilim, elbet, amma Eşref Şemiyezade aqqında aytqanda, men bellesem, er kes onıñ Közyaş divar poemasını közde tutadır, e? Bu eser başta bir, onıñ eki hususiyeti bar, bir taraftan, tili acayip, maña köre, bu poemanıñ tilinden ifadeli, dülber, aenkli til yoq. Öylemi? Amma tamam mına bu hususiyetlernen beraber mündericesi deşetli. Kerçekten öyle, doğrumı? Asla bizim halqımızğa ait olğan şey degil. İç olmağanda inanacağım kele, bizim halqımızğa ait olmağan hususiyetlerge. Ve men daima talebelerge bu şeyni añlatam, qaysı taraftan? Maña köre, Eşref ağa kerçekten de o qadar aqıl saibi olıp da, mına bu Uriye apte aytqanday ensiklopedik bilgilerge saip olğan insan olğanından soñra, o bu poemanı bütün türkiy halqlar arasında olğan problemanı köstermek içün yarattı degen fikirdem. Çünki anda bizler bilemiz, mına bu kelinler başqa bir milletke ait ve ilâhri. Onıñ içün balalar, bilmeyim, belki mektepte balalar, Lilâ, soraylarmı, yoqmı, naz ola da, bu nedan şiydir bu, qaydan çıqqan böyle deşetli, ana sütüni berecek ananı taş qayağa qalamağa, qaydan çıqqan böyle bir şefqatsızlıq, umumen bizim halqımızğa ait olğan şiy degil. Öylemi? Ve maña köre, men daima bu aytam da, bu eser eki taraflama, men onı böyle, böyle şekilde qabul etem. Onıñ içün, elbette, sağ oluñız, bu kerçekten de müim bir tedbir. Bu kibi yazıcılarnı bizler daima aqılımızda tutıp, eserlerini ögrenmek kerekmiz. Sağ oluñız. Çoqqa uzatmam men kene de. Şimdi qış kele. Şiirini eşittim de, aman aqılıma keldi. Unutqanım, bekim beşinci, bekim altıncı sınıfımızda biz qırımtatar tilini ögrene edik, Ayşe oca İsmailovna ocamız edi. Birinci olaraq mına bu şiirni ögretti, ögretti bizge. Ezberden oqudıq mına bu şiirni. Amma da aqılımda eken. Mına şimdi Qış kele şiirini oquğanda men öz içimden bu şiirni tekrarladım. Yañıca çalışıp başlağanda universitette daa yem-yaş ocamız edi, ocanıñ ne tedbir bar, ne bir şey. Eşref Şemizadeden başladıq ve öz ara ekimiz mına böyle bir keliştik, bir hulâsağa keldik, bir neticege. Bu bizim eñ körümli, bilmeymiz, eñ istidatlı, ögrenecek, balalarğa ögretilecek, biz tarafımızdan da ögrenilecek şair bu Eşref Şemizade. Eñ yuqarıda turğan. Bilmeyim, men oqudım, men öyle bir tesir altında qalğan edim, Taş divarnı oquğanda. Bilmeyim, universitette, institutta belkim de oquğandırmız, belkim de o qadar tesir etmegen edi. Programmada yoq edi. Programmada yoq edi. Qırımğa kelip ögrengen edi. Şunıñ içün, nu, ve netice, kene de netice çekerek tedbircilerge, mına bu acayipten acayip, güzelden güzel bir toplaşuvnı yapqan, bizim toplağan Lentara hanımğa büyükten büyük teşekkür. Yürekni coştırğan, prosto, bilesiz, vot, göñülni, göñül prâmo vot, köñlüm taşa dey edi babam, köñlüm taştı bugün. Çoq sağ oluñız. O qadar güzel. Nu, 44-nci Alime Abdurmanova mektepni elbette çette qaldırmayım. Bir sözge. Bu müdir muavini Lütfiye hanım Ametova, oca Medine İbraimova Medine hanım ve kitaphaneci bizim dostumız Emine hanım İbraimova. Bu bizim mektebimiz. Selâm aleyküm. Simferopol şeerinde olğan qırımtatar mektebimiz, Devlet mektep. Biz çoqtan-çoq memnunmız bizni mında davet etkeniniz içün. Episi aytılğan sözlerge qoşulamız. Çoqtan-çoq sağ oluñız. Mına böyle toplaşuvlar bizniñ yüregimizni kötere, mında yaşatmağa halqımıznı da isteymiz. Bu bizim Vetanımız ve bizde işimiz balalarnı ögretmege ve balalarğa edebiyatımızğa sevgi bildirmege, aşlattırmağa. Biz bunı yapamız mektepte ve kiçkene balalarğa şiirlerni ögretkende kim olarnı yazğan, nasıl adam, ne içün yazğan, Qırımnı bu qadar sevgen, Qırımda asret, Qırımdan asret olğanını bildirsek, balalardan bu şiirlerni yahşı ögrenmege isteyler, anaları, babaları qol tutalar ve olar derste cevap bergende quvanıp-quvanıp yahşı meraqnen, yürekni qoşıp bu şiirlerni bizge ezber aytalar. Sağ oluñız, bizni mında davet ettiñiz, biz çoq yahşı şeyler özümizge aldıq, işletemiz. Yañı bilgiler, yañı tanışlar peyda oldı. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Men 49-ncı mektepte kitaphaneci olıp çalışam. Balalarğa kitaplar oqumağa aşlattıramız sevgini. Olğan kitaplarnı bu fondqa kirgende, vot birinci sınıfqa bizge balalar keleler, biz olarğa ekskursiya etemiz, körsetemiz kitaphaneni, aytamız, nasıl mında mümkün kitaplarnı oqumağa, körmege. Olar keleler teneffüs olğanda. Çapıp keleler, baqalar, Armançıq jurnalını oquylar, soñ. Arzı mecmuanı, Yañı dünya gazetasını. Nu, biz, bizim taraftan olğan. Ebet, maşallah, pek büyük iş yapasıñız. Biz qırımtatar sevgini aşılattıramız. Qırımtatar fondunı çoqlaştıralar, kitaplar kele, balalar kelip qırımtatar kitabını sorasalar, olar quvanalar. Er yıl Alime Abdurhanova tedbirni anda ötkeyemiz. Çoq tedbirler. Yollaymız balalarğa. Maşallah, çoq-çoq sağ oluñız. Elnara hanımğa sağ olsun, o da bizge kelip tedbirler keçire. Sağ oluñız. Lütfiye hanım. Я работаю заместителем директора, и, конечно, на мне... Asan. Nazlı, Asan. Hatice. Asan. Oyna, Gerihan. Köter ellerini. Gerihan. Güzel oyna, qırımtatarca güzel oyna, nasıl sen oynaysañ, köster.